Sir, good morning, ano. About ini nga inauguration and ribbon cutting ceremony of Tacloban City Youth Hub. So, basically, ano it aton ginkukuan ini, sir? Okay. Good morning ha aton ngatanan. So, ini ngay-an, no, amo it aton pinaka-opening or inauguration han aton bag-o, newly constructed Teen and CADA Center dinhi ha Tacloban City. So, an Teen and CADA Center, actually, usa ini hiya na indicator under the Seal of Good Local Governance Audit. Last 2023 pa kita ini ginbibilngan, pero maupay na la na ginhimuan, no, pamaagi han aton local government unit through the leadership han aton amay han Tacloban, Mayor Alfred S. Romualdez, na napondohan kita para maka-establish kita han aton bag-o na Teen and CADA Center. So, an Teen Center, no, usa ini hiya na child and adolescent friendly space. Oo, para ini han aton mga bata na nag-iedad 17 below. Kay according to the Republic Act 7610, an definition han bata, no, 17 below, pero may exemption. So, inclusive ini hiya. So, tanan nga mga services, parte bata, mapa-person with disability man, mapa-children in street situation man, so, makaka-avail kun ano man po an mga ginahatag na mga programa ngan serbisyo para ha ira. So, an aton Teen Center, may-ada kita pipira na mga offices under the local government unit of Tacloban. Ngan may-ada kita mga partners para han implementation han aton bag-o na Teen Center. So, kumbaga, hikami, hikita, an aton pinaka-role dinhi is referral. Igre-refer naton an mga bata ngadto kun hain hira maaro hini na mga dirudilain na mga services ha kada opisina. So, an Teen Center, may-ada kita partner naton, of course, an aton City Council for the Protection of Children, headed by our Mayor, Honorable Alfred S. Romualdez, kay hiya po an aton CCPC chairperson. Of course, an aton CSWD, very active and supportive, an aton mga department head, of course, an City Population Office. Also, we have the City Youth Development Office. May-ada gihapon kita partner, no, from the SK Federation and an aton mga from City Sports Office and an aton mga stakeholders like World Vision. So, an World Vision, may-ada nira, no, gin-provide na usa na proyekto, ginatawag naton na Brigada Pagbasa. So, ini hiya na akon ginlilingkuran yana, usa ini na sponsor tikang han aton World Vision. So, an aton Brigada Pagbasa, of course, an makaka-benefit hini, an matatagan hini, no, an magiging target beneficiary naton, an aton mga children in street situation or tinatawag naton na mga street children. So, ano an amon mga gino-offer? Of course, an mga basic literacy or basic education. Kay may-ada kita, actually, may-ada kita 27 beneficiaries. So, mostly po an aton mga beneficiary, struggling readers, cannot read, cannot write. Pero pinaagi gihapon an amon monitoring, no, may-ada kami monitoring tools. Yana, an mga nagkukuri pagbasa, nagkukuri pagsurat, may-ada na gihapon, kumbaga, development. Okay, usa na amon facilitator han amon Brigada Pagbasa, dati po ini hiya na daycare worker. Ayan, oo. And of course, an aton usa gihapon na center dinhi an aton CADA Center or tinatawag naton na Key Assistance for Development of Developing Adolescent. Okay, so an CADA, an magmamanage po ini an aton from the City Health Office, Tacloban City Hospital, and an aton SHIP na partner, and of course, Department of Health. So, an gino-offer po han CADA, of course, an aton free dental, medical, and of course, counseling, HIV testing. Ngan damo pa. Oo, so amo po. So, sir, to be exact, ano, an mga Taclobanon an makaka-avail? Yes po, an aton mga Taclobanon, labi na an aton mga vulnerable sectors dinhi ha Tacloban City, an aton mga children, an aton mga youth. Yan po. Okay, so, sir, may mensahe ka para han mga teens nga diri pa maaram all throughout 138 barangays sa aton dinhi? Okay, kay tungod, no, na urgent ini, no, na pag-open han aton Teen and CADA Center, waray kami, no, makagkuan ha, makag-broadcast, no, o labi na ha social media. So, an Tacloban City Youth Hub open po. Oo, Open po para han aton mga kabataan from Monday to Friday, from 8 to 5 PM. So, damo po an matatabo, damo po an amon mga aktibidades na hihimuon dinhi ha bag-o naton nga Tacloban City Youth Hub Teen and CADA Center. Damo nga salamat, Damo nga salamat. Thank you so much. Ngan sana, no, maging successful ini nga aton opening han aton Teen and CADA Center. Thank you so much and God bless po ha aton nga tanan. Okay.